Reception and Family, Mr. and Mrs. Arthur Romualdo and Family, Mrs. Josefina Pasion and Family, Mansueto and Malu Urias Galvante, Galvante and Ricaport Families, Lydia D. School, Burley Alcomendas, Avelina H. Iñales, Mr. and Mrs. Jerome Aguila, Laila Garbeles Teres and Family, Nancy Rue and Family, Adela Olaso and Family, Amparo Llanes and Family, Christine Joy Lainesa, Judith Rabusa, Gian Villius, Architect Moises Dorfo and Family, Mr. and Mrs. Dan Mendoza and Family, Emilio Lanosga, Mr. and Mrs. Abonio Paja and Family, Mrs. Rosita Sapinoso and Family, Mrs. Teodora Mignolas and Family, Mr. and Mrs. Victor Castello and Family, Mr. and Mrs. Mario Aragon and Family, Versabe Family, Berly Valiente, Mr. and Mrs. Erwin Bañaria and Family, Joelis and Family, Aselita Ermida and Family, and Claire Regala Vito and Family. Siring man po ang misang ini, dinudulot kami na mga minasunod na intensyon, mga pasasalamat, dulot ni Grace Jacob and Family, Miguel D. Carion Jr., Sernal Malasarte Family, Mr. and Mrs. Delmar De Valero and Family, Engineer Sonny T. Nilparto, Rius Matia Walat, pasasalamat for Wynette for passing the board exam, dulot ni Imelda Tobores and Family, pasasalamat dulot ni Kathy Dilag and Family, Special Intentions, dulot ni Derek Connor and Team, pasasalamat dulot ni Noreen Arroyo. In honor of Nuestra Señora de Caridad y San Jose Arimatea, dulot ni Caridad Bonita and Family. In honor of Jesus Nazareno, dulot ni Juby Sapinoso Lazado and Family, pasasalamat para sa ika-16 na birthday, dulot ni Edgar Savil Rule Moreno, Edition Mass from Anonymous. Misa Kumon, dulot ni Mrs. Amelita F. Lusok and Family, para sa kalag ni Anselmo, dulot ni Peregrina Pilar Tidenero and Family, para sa kalag ni Arlette A. Glenn, dulot ni Leonidas Family, para sa ngamin na kalag sa purgatorio, umisa kumon dulot ni Mrs. Maritic Bermejo and Family, para sa kalag ni Domenador A. Teodora, dulot ni Mrs. Amelita F. Lusok and Family, para sa kalag ni Domingo Senior, dulot kan Proto Martir de Niro Families, para sa kalag ni Domingo A. Anita, dulot ni Michelle Reyes Saison, para sa kalag ni Elias Iborita, dulot ni the Mr. and Mrs. Joey Julianda and Family, para sa kalag ni Esther A. Domingo, dulot ni Dr. Manol Luzon, para sa kalag ni Yotika A. Eugenio, dulot ni Adela Llanos, para sa kalag ni Hermogenes, dulot ni Mrs. Amelita F. Family, para sa kalag ni Pio Jr., dulot ni Mrs. Araceli Escuro, para sa kalag ni Purificacion ni Pilagio, dulot ni Mrs. Amelita Lusog and Family, para sa kalag ni Santos Sr., dulot ni Angel May Niebres, para sa kalag ni Wolfilda A. Fe, dulot ni the Mr. and Mrs. John
ang Penetrante and Family para sa kalag ni Milton Dulot ni Noreen J. Arroyo. Pasasalamat Dulot Canduran and Family. Pasasalamat Dulot ni Corazon Pandes and Family. Misa Petition Dulot ni Mario Franz Valieste. Vision for successful operation and fast recovery of Prospero Reyes, Dulot ni Mrs. Marilyn Acabado Reyes. Para sa kalag ni Anselmo Jr., Dulot kan Villarreal Family, Misa Comod, Dulot ni Muriel Sabinoso. Para sa kalag ni Belia y Cecilio, Dulot ni Vilma Berganti. Para sa kalag ni Fe, Dulot ni Mr. Lupi P. Cornoles and Family. Para sa kalag ni Fulgencia, Dulot ni M. R. Sonias and Family. Para sa kalag ni Manuel A. Jose, Dulot ni Canfortuno Family. Para sa kalag ni Milagros, Dulot ni Maribeth Cernal and Family. Asin para sa kalag ni Jesus for Bumboy, Dulot ni Fe Mendoza. Maray na hapon po sa inyong kapos. Salamat po sa ayong tao. Mapapalawig ang pagtaram ko. Maray na hapon po sa Indugabos. May role po ako ngunyan bago magpuon ang Santa Misa. Ang role ko po, iyo na magtaong katekesis, urog ng gayo sa bago niya itong bagong bago sa paglaag, sa tama, kan order, kan sa tuyang prosesyon ngunyan pong taon, asin sa mga masurunod pa po na taon. Mga tugang, sa sibil, igwa kita nin inaapod na lay. May mga lay, may mga loss kita. Ano, pareho man po sa simbahan, igwa man kitang mga loss, mga layes sa saugkang simbahan. Ang loss, ang civil law, kung mahiling po niya to, kapag naging batas na, dayan pwedeng pagpara burubaguhon. What is written is written. Kaya nga ni Bagangon yan, nagkakaigwanin pagdiskusyon, manunungod duman sa tsatsa, ano tanganing amendahan ang law, tamasakit ang pagbabagokan laws. So di pwede. Ano, sabi nga ni kayan, Dora Lex Sed Lex. Dora, baka ibang nasa isip nindo, baka si Dora the Explorer. Ano, Dora Lex Sed Lex. Sabi kayan, the law is hard, but it is a law. Dora Lex Sed Lex. The law is hard, but it is a law. Ang simbahan, igwa man pong inaapod na canon law, and particularly, igwa kita ning liturgical laws. May mga laws kita sa laugkan sa tuyang simbahan, and igwa kita ning mga liturgical law. Ano ang mga dapat gibuhon, ano ang mga dapat na daihalion sa selebrasyon kan liturhiya. May mga bagay kitang dahil pwede yung halion. Halimbawa po baga, sa Semana Santa po, sa Holy Week, pwede daw pong halion ang prosesyon kan Blessed Sacrament, iyo o dai. Salamat sa Diyos. Sa liturgical law, pwede daw pong halion ito bagang pag-Webe Santo, itong prosesyon kang Santissimo. Pwede pong halion o daihalion? Daipwede. Daipwedeng halion, tayaon yan sa liturgical law, kabos na enterong universal na simbahan, igwanin pag prosesyon kan Blessed Sacrament o pag-repose kan Blessed Sacrament kada Webe Santo. Ang prosesyon po kan mga paso, pwedeng halayon o di pwedeng halayon? Sala ka mo dyan.
pwedeng halion. Tamayo yan sa liturgical law kan simbahan. In fact, sa tuya lang po yan ang mga prosesyon. Sa iba pong lugar, mayo man po nin mga prosesyon. Kaya pwede or pwedeng halion and pwedeng halion ang prosesyon tuyong Semana Santa. Kaya po baga kan nag-pandemic, hinali. Pero dahil pwedeng halion, so celebration kang Semana Santa, maski mayo nin mga tao na para simba. Ano? Kasi ang prosesyon sa Semana Santa na iman prescribe sa liturgical law. Kaya pwede siyang halion. Pag nagsabi ang parish priest na halion, mayo kitang prosesyon ko niyan, pwede po yan. Ano? Pwede po yan na gibuhon. Dahil po maalarma, ano kaya ta, dahil hinali. Ano kaya ta hinali ang prosesyon? Kasi, enot sa gabos, dahil man iyan, prescribe sa satuyang liturgical laws. Ang bagang pagtuntun. Ang pagtuntun po, pwedeng halion o dahil pwedeng halion? Pwede. Dahil man po yan, ano? Dahil yan prescribe. Kaya ang iba, ano ba? Udit pag-uda pagtuntun. Kung naasay na ko sa uda sa daparokya, di kami nagpatuntun, tamaguguba at tuntunan, naudit sa mga tao. Tao do, kuno, da ko no pag tuntun. Ano? Pero dahil man siya prescribe kan liturgical law na magkaigwa kita kan siring na bagay. Why do we make procession? Tano ta nagpo-procession po kita pag Semana Santa? Is it fashion show? Ano kaya ang purpose kan sa tuya pong pagpo-procession pag Semana Santa? Ano po ini pag fashion show sana kan mga imahinta? Pag para linya, pag parada kan sa tuyang mga imahen kapag Semana Santa. Ang purpose kan sa tuyang procession is to catechize people through processions, through the procession. Magkatekismo o ikatekize ang mga tao kan buhay-buhay na inagihan kan sa tuyang kagurangnan, urog ng gayo kan sa iyang pagsakit, asin man pagkagadan para sa pagligtas sa lambang saro sa satuya. Kaya ito po mayo nin TV, mayo maning internet. Inian ang prosesyon, ang pinakamadaling paagi, tangani na itukdo sa mga tao, ang pasyon kan sa tuyang kagurangnan. Kesa mag-imagine, maray pang mag-gibuning imaging. Ano? Kesa mag-imagine kay itong passion. Ngunyan, madali na lang. May internet, may TV, madali na lang para sa tuya. Pero kang panahon, masakit. Kaya instead na magpara-imagine kita, ang nangyari sa buhay kan sa tuyang kagurang ng Yesu Kristo, ginibo, an imaging, tanganing madali, ang pagtaong katikismo sa mga tao manunungod kan Trido o Pascual kan sa tuyang kagurangnan. Instead of imagining, nag-imaging po kita. Mga tugang, kadaklan sa tuya o kadaklan na bes, negative ang impression niya to with regards to change. Sa pagbabago, pirming negative ang impression niya to. Garo pirmi kitang may against kapag may mga changes. Ang initial reaction niya to iyon na yan, mabad trip, maghapot, mauyit, ano po, minsan iba na ang paghiling, kagrabe kauditan sa mga nag-i-introduce ning change. Inibaga po ang nangyari kay Jesus when he introduced change, naudit sa iya ang mga tao, na audit sa iya si mga Pariseo asin mga Iskriba kan nag-introduce siya ning pagbabago. O kita mga tugang, siring man ang pwedeng mangyari sa tuya when the church wants to introduce change, pero may dapat kitang ready sa mga pagbabatikos sa satuya. Ngunyan ang apod kayan,
pangbabash sa satuya. Pero may dapat kitang ready ka iyan. Ani ba masabi, haloy may na ining ginigibo. Amo na di na pagturan na mo, gurang na kami, tradisyon na yan kapamilya na mo, nyanguan, babagawon sa naninyo. Ano? Harukan a reaction ka. Pag may nag-i-introduce kita nin, pagbabago. Tradisyon, inisasamuya, uban na namo ading pigigibo, ikasana amig balyo kadi. Ano, ikasana. Baka, udana, hindi naman daman. Mga tugang, tradition does not hold the fullness of truth. Hindi kaya ang tradition mi, hindi na ang nakatuudan mi. Tradition does not hold the fullness of truth. Kaya nga ni may magisterium kita, as in may sacred scripture kita, tangani na maging gigikanan kansatuyang pagtubod. Bako dapat na ini an nakatuudan mi, kaya ini na ang tama, ini ang sabi ni Monsignor, kaya ini na ang tama. The only permanent here on earth is change. The only permanent is change. Mga tugang, naipo kita minataoning bagong order of procession. Tinatama sana niya to kung ano ang maninigo. Ang pagkasunod-sunod kan prosesyon sa Semana Santa, kinakaipuhan sigon sa istorya kan Triduo o Pascual nin sa tuyang kagurangnan. Sigon sa istorya kan Triduo o Pascual. Dapat magayon, mas magayon, kung pinagsasaysay kan prosesyon ang istorya kan pasyon nin kagurangnan, kaya ang focus kan istorya si Jesus. Kaya ang imahen ni Jesus, iyo dapat ang nasa inutan, bako si San Pedro, bako man si Santa Maria. Ninhulita, ang satuyang nakafocus ang celebration na ini ki Jesus. This is the story of Jesus' passion, not Peter's passion, not even Mary's passion, kundi ang passion kansatuyang kagurangnan na si Jesucristo. Kaya dapat, mas magayon, na ang prosesyon niya to, sigun sa istorya, bakong nagbuburo balanggo, ano nagbuburo balanggo ang istorya? Halimbawa, si Jesus, niya pinako na sa krus, o yaon pa sa mga apostoles, imagine po nito ano, kan pinako na baga si Jesus sa krus, yaon pa po sa mga apostoles, salamat sa Diyos, di man pala isi, udana, nagdurulagan na baga po, pakatapos na ako pagrakop kanya sa to, tatamnan sa Itsemani, nagdurulagan na, sa mga disipulos, agko na nasa nawatak, sisay nga ni puso nawatak, salamat sa Diyos. Santiago kaya ako, no? Oh. Si San Juan. Ano, si San Juan. At the foot of the cross, baga, si Saint John. Nasa na, ah? Nawatak. Kung procession of saints, pwede siguro na si Saint Peter ang nasa inutan. Kung Marian procession, obviously, si Maria dapat ang nasa inutan. Alagad, kung procession nin Semana Santa, ang istorya kan buhay ni Jesus, iyo ang dapat nasa inutan. Mga tugang, the call for us this season is to follow Jesus. To follow, tanganing sunodon ang satuyang kagurangnan. Imahin kan sa iyang ministeryo Pascual. Di ba po, magayon nun na imahen sa tuyang gigiribuhon sa prosesyon, ang bagong pagkasunod-sunod, ang imahen, mga inot na imahen, kan misteryo Pascual, kan sa tuyang kagurangnan, kan siya nagtukdo,
kansya nagbulong, as in kansya na naggibunin mga milagro. Na iyo ang nagpainit kan payo kan mga eskriba sagkod mga pariseyo. Kaya after kan sa iyang ministeryo publiko, nagpuon ang sa iyang pasyon, ang pagsakit as in pagkagadan ni Yesu Kristo na sa tuyang kagurangnan, pasiring sa iyang paglubong as in siring man, pasiring sa iyang pagkabuhay liwat. Mga tugang, ang prosesyon sa Semana Santa must have a catechetical character. Sigon sa kung ano ang nangyari sa buhay as in pasyon kan sa tuyang kagurangnan as in kung ano ang itinutukdo kaini sa satuya. Hali kinakaipuhan na ang paka-arrange is chronologically as in sigon sa kung pagsunod-sunod kan Trido o Pascual kan sa tuyang kagurangnan. Arog po baga kan after kang Last Supper, may apostoles pa po, igwapa o mayo na. After Last Supper, may apostoles pa, igwa o mayo na. Igwapa. Sabi baga ni Jesus, paduman kita. Ano, maduman. Mapamibi kita. Kaya igwapa nin mga disipulos. After na magpamibi, may disipulos pa po, igwa o mayo na. Mayo na. Nagdurulagan na. Ano, nagdurulagan na. Nagkatarakot na si mga disipulos. Kaya kung mahiling ka sa order, ang mga disipulos palan, after po kang pag sa iyang Gethsemane, yauna na mga disipulos, and then magkakawarara na sinda sa pagsunod-sunod kan pasyon kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Mga tugang, mga prosesyon kita, kamautan kan sa tuyang parokya na isunod sa chronological event and order kan sa tuyang prosesyon kada Semana Santa. Sabi po ni Bishop Sok Villegas, our procession must therefore help us enter the mystery of divine love. It must be allowed to become a tradition of, not a tradition of cultural, artistic pageantry, but it must lead us to holiness. The Holy Week must lead us to imitation of Christ. Procession has its penitential character. This is not for fashion. May penitential character siring man ang sa tuyang gigibuhon na pagprosesyon. Kinakaipuhan kita na makapagtao nin pagsakripisyo sa kada prosesyon na sa tuyang gigibuhon. Sakripisyo. Ano po? Bakong pagreklamo. Kadaklan na bes sa tuya, pagpoprosesyon, aramta ng penitential ang karakter kan prosesyon ta, ang iba sa tuya lang makareklamo. Lang rayo ka prosesyon. Lang init ka prosesyon. Nag-uuran. Mababa sa mga santo. Payungan ta si ama. Takalinturawon. Lang mga reklamo. Prosesyon. At mga prosesyon. Mga penitensya. Iba. Di payong. Di kopya. Di wireless electric pan. Instead na magdara nin kandila, andaradara, cellphone, magayon kintana ta naka cellphone, una mo nagbubukas ko flashlight nira, adto palan, nakikipag-chat, nakikipag-video call. Penitential an aspect may kansatuyang prosesyon. Mga tugang, girumdumon niya to, an penitensya na puro konbensya, mayo nin, indulhensya. Ang sa tuya pong paglalaag sa chronological order kan sa tuyang prosesyon, bako lang kamuotan, bako lang sigon sa kapritso
kan simbahan, kundi tangani na magiyahan niya to ang mga tao sa pagkaong katikismo sa inda, kan pasyon, kan sa tuyang kagurangnan na si Yesu Kristo. Diyos, maray hapon po kaninyong amin ng God. An Miyerkules Santo, siring ka nakalipas na aldaw. An Miyerkules Santo, siring kan nakalipas na aldaw, sarong aldaw nin kasiributan. An mga puon na padi, iguanin kahandalan, nin huli sa saindang pagmawot na ipagadan si Jesus. Siya dapat ipadakop sa lalong madaling panahon, mantang siya yaon pa sa syudad, asin bago magsilibrar kan Pasko. Sa saindang pag-urulay, antabang uminabot hali, sa dai pinaglalauman na tao, si Judas Iscariote. Saro sa 12, nakunsain sa 30 pidasong pirak, nagtugot na ipabakal si Jesus. Sinda, nagkaurugmanin huli, tamay ipapadakup na ninda si Jesus sa madali asin sa sikritong paagi. An Miyerkules Santo, tradisyon na inaapod na aldaw nin pagpasaluib sa pagrumdom kan ginibo ni Jesus. Ngunya nakatapusan kan Kwaresma, inandam kita sa laog kan Santa Misa sa tulong dakulang maabot na mga misteryo, ang pagtios, pagkagadan, asin pakabuhay liwat ni Kristo na sa tong kagurangnan. Ang makakaibahan po niya to sa pagsilibrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Albert S. Aurelio, asin ang kaibahan niyang mga padi. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Adios, all of God.
Sinarang ka na ma, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin ang katuninungan nagikan sa Diyos na sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurang nanta, mapasaindo gabos. Asin sa sayimong Espiritu. Matugang ako ang taan sa itong makasalan, tangani magkanig kita magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisa ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, O Diyos, binot mo na ansa imong aki, mag-ako kan sakal kan krus para sa mo, tanganing haleon mo sa mo ang kapangyarihan kan kaiwal. Warasan sa mo na sa imong mga nasasangkuban na makamtanmi ang grasya nin pagkabuhay liwat. Huli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paghinanyog kan mga babasahon. Sa enot na babasahon, ipinapaliwanag ang ikatulong kahulugan kan nagtitios na surugoon, Mesiyas asin misteryoso. Sa saiyang labilabing kapagalan, ang pagtukdo sa katauhan, siya danay nahahampakon asin mumudahon. Alagad danay siyang masarig sa Diyos. Ang salmo responsorial, giraray sarong pamibi, kanagtitios na surugoon. Hinanyogon po niya to, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Dila nin sarong paraadal, itinaos ako nin Diyos na kagurangnan. Tanganing maaraman ko kung ano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga pinupukaw niya ako para sa pagdangog. Sa paghimate, siring sa nag-aadal. Binuksan nin Diyos nakagurangnan ang sakong talinga. Day ako nagtumang. Day ako nagtalikod. Ang sakong likod itinaya ko sa mga naghampak sako. Ang sakong pisngi sa mga nagrabnot kan sakong barabas. Day ko tinakpan ang sakong lalawgon sa muda asin sa lutab. Sinusurog ako ng Diyos na kagurangnan. Kaya ang mga pagtuya-tuya, dai makakaraot sa sako. Siring sa gapong matagas ang sakong lalawgon. Aram ko na dai ako masusupog.
an sakuyang parasurog harani. Sa isay, an masumbong tumang sa sako. Kunigwa, magiba kami sa human. Sa isay, an sakuyang kaiwal. Paraniha sa kuya. An kagurangnan madatong sa pagsurog sako. Sa isay, an mga ngahas magsilot sako. Kun siring, rurunoton man sinda siring sa gubing na rinunot nin mga polilo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial sa tuyapong aawiton. Sa imo, tiniyos ko ang kamudahan, asin na pano nin kasupugan ang sakong lalawgon. Nakasuhay ako sa sakuyang katugangan, asin nagindayuhan sa mga aki nin sakong ina. Hulita natutunaw ako sa pagkamuot para sa imong harong. Puso ko narurunot nin mga pagduhagi, asin naguhurasa ako. Naghanap ako nin mahiherak, asin marangas ako, alagad mayo akong nakua. Abdo ibinugtak para sa sakong kakanon, asin para sa kong kapahaan, suka ang ipinainom sako. Pagrurukyaw ko ang ngaranin sa kuyang Diyos. Pag-umawin ko asin pasasalamatan. Mag-ugma kamo na mga mapukumbaba. Kamo na nagahanap sa Diyos. Mag-ugmaan sa indong puso. Tadinangog asin dinangog din kagurangnan ang mga duka. Dai isinikwal ang nagahanap sa iya. Matindog po ang gabo sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Oh,
ang kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Saro sa 12, si Judas Iscariote, nagdulok sa mga puoning kapadian at sinagsabi, piraan ibabayad nindo sa ko kung itao ko siya sa indo. Tulong monedang plata an ibinayad sa iya. Puon kay to si Judas nagahanap nin oportunidad kung paano niya ikakapadakop sa Jesus. Enot na aldaw kang tinapay na ding libadura ang mga disipulos nagrani kay Jesus asin naghapot. Sa inmo gusto na andamon ni para sa imo ang pamanggi sa Pasko. Si Jesus nagsimbag, paduman ka mo sa syudad sa siring na tao asin sabihon nindo sa iya ini antugon nin kagurangnan. Haranina ang sakuyang oras asin sa harong mo ako maselebrar kan Pasko kaibakan sa iyang mga disipulos. Ginibukan mga disipulos ang itinugon ni Jesus asin inandam ang pamanggi sa Pasko. Pagsulnup kan aldaw si Jesus nasa lamesa kaibaan 12 mantang nagkakakan si Jesus nagsabi, totoong sinasabi ko sa indo, saro sa indo magpapasaluib sako. Ang mga disipulos nagkamurundo asin naghapot saro-saro. Tibaad ako kagurangnan, si Jesus nagsimbag, an magbuntog kan sa iyang kamot sa mangko na ginagamit ko, iyan ang mapasaluib sako. An akin in tao ipapagadan siring nasusurat, alagad herakman, sa magpapasaluib kan aki nin tao, marahay pang dai na siya namundag. Dangan nagapot si Judas na mapasaluib sa iya, tibaad ako kagurangnan. Sinimbag ni Jesus, sinabi mo na. An marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos maray na hapon po kaninyong amin. Ngunyan po sa katahawan kang Semana Santa, Miyerkules Santo. Liwat pinapagirumdum sa tuya ang saro sa mga pinakamakulog na eksperyensya ning kagurangnan. Iyo ang pagpasaluib ni Judas. Siguro na imangalas ang kagurangnan kung ang magpasaluib sa iya, precisely pagpasaluib dahil ang pagpasaluib nanunungod po ini or referring to persons close to you. Dahil man nagpapasaluib ang sarong tao na bako mong amigo, maray pa kung ang kaiwal mo ang magibo ning maraot o karatan sa saimo, kaya mo pang akuon, kaya mo pang kayahon. Siguro na imangalas si Jesus kung ang magtaoning kulog sa saiya, iyo ang mga pariseyo o ang mga eskriba o mga puon na padi dahil sa puon pa sana, nagmamauot na siyang dakupon, aristohon, asin ipagadan, igwana sinda kang siring na plano. Pero na saro sa mga pinili niya, tinuturing na mga amigo niya,
magtaksil sa saiya, iyan ang talagang makulog na bagay na pwedeng mamatean nin si Simon, asin kabilang po si Jesus ang satuyang kagurangnan. Ining simana po inaapod na mahal na araw o Semana Santa, dahil di po pinagsasaysay ang pagdusay ning kagurangnan, ang pag-agi ni Jesus sa sarong eksperyensya na sa katunayan iyo ang nagdara sa tuya ning kaligtasan. Gabos na kasakitan sa iyang inagihan. Siguro kung sunod po sa iyang eksperyensya duman sa krus, na kung sa iyang kinurahaw, Diyos ko, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ito bagang mamatian mo na nagsusulo-sulo ka na sana sa kinaban. Oh? Bako lang physical na kasakitan ang namatian ni Jesus duman sa krus, kundi kasakitan nin bilog na pagkabuhay, emotional, including spiritual, dahil yaon duman naka-experience ka siya kang inaapod na spiritual dryness na pagmati niya, nasagad na ang gabos, na grabe na ang pagsakit hanggang siya magadan. Alagad, ikadua po sa kasakitan na iyan duman sa krus, iyo po ang satuyang ang pinag-istoryang niyan sa Ebanghelyo, ang pagpasaluib ni Judas. Although kabali man po diyan ang pagtalikod kan pagnigar ni Pedro, ang pagtalikod kan iba pang mga apostoles, asin ang pagkuraho kan mga tao na ipako siya sa krus. So kung isasummarize tagabos ang mga eksperyensya ng kagurangnan, tunay na garud dipisil na kayahon ng sarong tao. Alagad, ang nag-motivate sa kagurangnan, tanganing ipagpadagos niya ang sa iyang paglalakbay maski masakit, mayong iba po ang sa iyang pusog na desisyon na utubon ang kabutan kan ama. Mayong ibang kabutan kundi na magsakit asin iligtas kita gabos. Namumutan mga tugang sa Ebanghelyo, nadangog niya to ang pag-urulay kan mga apostoles asin si Jesus, na sabi ni Jesus, saro sa indo, totoong sinasabi ko sa indo, saro sa indo, mapasaluib sa sako. Asin, sabi kan ang mga disipulos, nagkamurundo asin nagharapot, saro-saro, tibaad ako kagurangnan. Pero iba man ang simbag ni Judas, iba man ang simbag ni Judas, kan siya sinabihan na saro magpapasaluib sa saiya, tibaad ako kagurangnan. No? Ibang simbag, tibaad ako kagurangnan. Alagad sinabi ni Jesus, sinabi mo na. Susok sa mga nag-aadal kang banal na ebanghelyo, ang mga simbag na ini, nagpapahiling kan kakulanganin pagtubod. It's a day taman pinagsasabi na mayo nin pagtubod ining mga disipulos ning kagurangnan. Alagad, sabi kayo, it's between having no faith and having faith. In between, having little faith. Kakulanganin pagtubod. Kaya,
ang kahagadan kan mga disipulos, Lord, increase our faith. Kagurangnan, dagdagi pa ang samong pagtubod. So, ining mga paniling ni Pedro, kan ibang mga disipulos, inipusinyal kan kakulanganin pagtubod, not necessarily mayusindaning pagtubod. Whereas, si ining pong si Judas, nahilingtaan kakulangan kan sa iyang pagtubod. An sa iyang ginibo, maituturing niya tong sign of desperation. Garuday niya, nakuha, itong linalauman niya kay Jesus. Oh? Kaya ang kaputan, paano daw nagibo ni Judas ang pagpasaluib sa kagurangnan? Paano daw na nagibo ni Judas ang pagtataksil sa kagurangnan? Pagkatapos na itinao sa iya, pinili siya, pinagkatiwalaan siya, pero sa gabos na ini, na nagibo niya pa na pagtaksilan ang kagurangnan. Ang sabi kan mga nag-adal kang banal na kasuratan, sinyal po ini kang kawaran niya, bakulang kakulangan, kundi kawaran nin pagtubod. Sign of desperation, ta dai niya mahiling kay Jesus an kagurangnan, bilang kagurangnan. Iba ang sayang pagkamidbit sa kagurangnan. Kabilang siya kang kadakla na nagmamaot na si Jesus, iyo ang magdadaraning pagbabago sa banwaan nin Israel, magbabago kang kalakaran, kan sistema duman sa indang lugar, na si Jesus magpapahiling kan sa iyang pinakaurog na kapangyarihan. Kaya lang kabaliktaran sinangyari. Imbes na siya ang mangibabaw, nahiling na siya sarong maluya, mayong kapangyarihan na tao. Kung sa tuyang babalikan ang enot na pagbasa, gikan sa libro ni Propeta Isaías, pinagsasaysay digdi ang inaapod na suffering servant. Ini ang propesiya mapapadapit kay Jesus na dila, sabi sa enot na pagbasa, dila ni sarong paraadal itinaos ako ni Diyos na kagurangnan tanganing maaraman ko kung ano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga pinupukaw niya ako para sa pagdangog, sa paghimate, siring sa nag-aadal. Binuksan ni Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Dai ako nagtumang, dai ako nagtalikod ang sakong likod. Itinaya ako sa mga naghampak sako, ang sakong pisngi sa mga nagrabnot kan sakong barabas. Dai ko tinakpan ang sarong lalawgon sa muda asin sa lutab. Sinusurog ako ni Diyos na kagurangnan, kaya ang mga pagtuya-tuya dai makakaraot sako. Siring sagapong matagas ang sakong lalawgon, aram ko na dai ako masusupog. Itong garo helpless na tao, ini po ang pinag-describe ang suffering servant na human mismo ang aagihan kan sa tuyang kagurangnan. Sarong tao na maluya, mayo ning kapangyarihan. Kaya, para kay Judas, ang nangyari kay Jesus, bakong magayon, sinyal ning kadaugan. Pero bako para sa may pagtubod. No? For a while, ining mga ibang disipulos, kaya nga ni si Pedro nagnigar, ang ibang mga disipulos nagdurulag dahil nina talagang totalmenting masasabutan ang mga nangyayari. Pero ang kagadana ni Jesus, bako ang may huring final say sa gabos na pangyayari, kundi ini po sinyal ning kapangganahan.
Kaya kung pinaghihiling kang kinaban ang kasakitan, kadaugan, para kay Jesus, para sa may pagtubod, ang pagsakit ni Jesus, sinyal ning kaligtasan, sinyal ning kapangganahan. Kaya, totoo kita sa kadaklan na beses, minsan mas malala pa kay Judas kung magtaksil sa kagurangnan. Pero, as in, minsan mas makuri pa sa pagnigar ni Pedro, as in, mas malala pa kung paano sinda magbaya sa kagurangnan. Maranisa na kung may pangangaipo o kaya kung ang buhay marhay, piling nindaharan ni sa kagurangnan. Pero kung yaon sa eksperyensya ning kadaihan, eksperyensya ning kahilangan, eksperyensya ning minsan kawaran ni mga bagay sa kinaban, sa paghiling na katapusan ni ning gabos, ini ang pagkakataon na sa tuyang paghurup-hurupan, hain ang sa tuyang pagtubod sa kagurangnan. Kaya kaipuhan kita na magbalik, pirmi kitang magbalik sa pinagigikan ng kansatuyang pagtubod. Ano po ang pinagigikan ng kansatuyang pagtubod o source of our faith? Iyo po ang satuyang pagpamiibi. So, ining taon po, bago po kita mag-celebrar kang jubileo sa masunod na taon, 2025, pinagdeklara po kansatuyang Santo Papa na taon ng pagpamiibi. Sana po, dahil po paglilingawan sa tuwing oral daw na pagkabuhay na magkaigwa kita ning masararom na pakikipagrelasyon sa kagurangnan, ini mahihimo ta sa paagi kan sa tuyang danay na pagpamiibi. Lugod ang sa tuyang gigibuhon sa mga aldaw na ini, ang paghurupuro, pagkumpisal, pagprosisyon, as in iba pang mga rito, magdara sa tuya sa hararom na pakikisumaro sa satuyang kagurangnan na nagsakit para sa satuya. Incidentally, ngunyan na hapon po, satuya man na instuleran ang mga may sadiri kang pasos, nagtatabang satuya, tanganing may pagirumdum satuya sa paagikan mga imahen ang ginibon ng kansatuyang kagurangnan. As in, inimanlugod, magin paagi para satuya, tanganing padagos niya itong marumduman kung paano kita tinubos kansatong kagurangnan. Amen. Amen. Isusunod po niya tungon niyan ang pag-ako kan mga bagong miyembros kan Paso Owners and Caretakers Association kansatuyang parokya. Ipipresentar ini ni Reverendo Padre Larry Nagales ang satuyang parokyal vicar. Ginagalangan niya mong kura paroko, Reverendo Padre Alberto Albert S. Aurelio, banwaan ni Diyos, buot ko pong ipresentar sa Indo ang bagong o ang enot na officials as in members kan Paso Owners and Caretakers Association kan sa tuyang parokya. Sinda po ang mga minasunod. Ang sinda pong President, iyo si Miguel D. Carrion Jr., Vice President for External Affairs, Richard Passion. Wow. Vice President for Internal Affairs, Nino Portugal Biloro. Secretary, John Francis Sagada. Treasurer, Maria Magdalena Eligado.
Auditor BJ Carl Sabas. Ang banwaan ni Diyos, buot magsiyasat, kung ang gabos na buot maging miyembro, nag-agi ni maninigong pag-andam, as informasyon tanganing sina mag-ako, ni responsibilidad bilang miyembro kan asosasyon. Ano ang mga kandidatong ini, maninigong akoon sa asosasyon? Sa abot kan sa kong pagkaaram, as in bilang pag-ako kan rekomendasyon kan mga nanunungdan sa kong pinepresentar na ang mga kandidat, ang mga nasinda na buhay sa katanosan as in igwanin malinig na intensyon sa pag-ayon sa organisasyon na ini. Ang bilog na parokya panuining kaugmahan sa paglingkod na itinaon nindo para sa tuyang parokya. Ngunyan, tanasasabutan na nindo ang kaulugan kan pagiging opisyales as in miembros kang paso owners and caretakers, magsimbag po kamo sa mga kahaputan. Buot nindo na iduusay ang sinong buhay sa pagkamot sa Diyos sa paglingkod sa kapwa as in makatabang sa tong parokya. Huli sa grasya ng Diyos, buot po niya mo. Nanunuga kamo na igagalang as in susundunon ang mga pagbuot kang simbahan na pinapahayag sa paagi kasayang mga pamayo. Purog na ang dapit sa katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangi bukan pagtubod na katuliko sa paaginin padagos na pag-adal asin pagsaksi kaini asin urog ng gayo sa maimbod asin aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eukaristiya. Opo, nanunuga kami sa tabang nin kagurangnan. Namumuta ng mga bagong miyembro kan asosyasyon ngunyan sa indong mga naipahayag ang sa indong pagsumpa. Sa kaharwalong hawing Santisima Trinidad, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo, huli kan sa imong kamurawayan, kami nagpapasalamat, huli sa balaog na nakaayon kami bilang miyembro kaining asosasyon na paso owners and caretakers, kami nanunuga na kami mabubuhay sa liwanag kan katokdan kan pagtubod Kristiyana na samong inako kan kami binunyagan. Samong aarugon ang kabanalan ni Maria Santisima asin ang samong atamang mga santo. Malingkod kami sa pagbalangibog kan manahay na bareta asin devosyon sa Eukaristiya. Matabang kami sa pagmantinir kan santuario asin magiging dayupot na pinanugaan niyamong katungdan. Kaya tabangi kami, O Diyos, asin ipamibi manlugod kami kan sa mong mga inaataman na imahen, niyan asin sagpod paman. Amen. Bilang pag-ako sa inda, asin bilang mga bagong miyembros kan paso owners and caretakers association kan sa tong parokya pa, parokya taptapan po niya to sinda. Congratulations po. Matindog po ang gabos. Mga tugang, unyan, narin na ang aldaw ng pagkabuhay liwat, maghagad kita sa kagurangnan, na iwara sa tuya ang balaog kan pagsakit, pagkagadaan sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Ang sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan, kairakian sa imong banwaan. Kagurangnan, kairakian sa imong banwaan. Ang simbahan sa bilog na kinaban, tanganing siya magin sarigan, bako lang sa mga mayaman, kundi man kan mga kasaranitan, mamibi kita. Kagurangnan kay raki an sa imong banwaan. An mga namamayukan sa tung banwaan,
tanganing sa indang pangatamanon sa makadyos na paagi, an posisyon na sa indang kinamumugtakan, mamibi kita. Kagurangnan, kairakian sa imong banwaan. Para sa mga nasasakitan asin sinusugutan, tanganing mapakusog sinda kan grasya nin mahal na Diyos, asin matabangan man lugod kan sa indang kapwa, mamibi kita. Kagurangnan, kairakian sa imong banwaan. Diyos na makakamhan asin ang kasagkuran, kami na nanarig, nadadangugon mo ang samong mga pamibi, purasan sa mo ang sa imong pagkaherak, patawadaan sa mong mga kasalan, asindara kami sa kaugmahan kan pagkabuhay liwat ni Kristo sa imong aki asing kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pagandam kan mga atang. Pamibi ka mga tugang tanayan sa ko asin sa inong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakoan dulot na atang asin magkanigong mangyari na sa pag-utubmi kan misteryo nin pasyon, kan sa imong aki,
makamtanmi ang mga bungang mahalaga o di kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadani asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkuran. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Naaraman, naharanina ang mga aldaw ka nakakaligtas niyang pasyon asin mamuraway na pagkabuhay liwat kuno arin dinadaog ang kapabaw-abawan kan suanoy nakaiwal asin ginigurumdom ang sakramento kan pagtubos sa mo. Uli sa iya anokbo ni mga angeles nagsasambakan sa imong kamahalan na sa atubang mo nag-uurog masagod paman awat paman lugod na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samong mga tingog sa rabay na maugmang nagsasabi. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabon ng gabos na kabanalan, kaining maatang namibibi kami, pamanalakan ang buon kansay mong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, kansa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kansya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkwa siya ng tinapay asin pagpasalamat, binakini asin tinaose ang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkwanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asin dani na tipa na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo ka ang pagtubod. Pagkakaroon ng pagkakaroon,
Kaya ka, kami kagurang na nagrurumdom ka nakakaligtas na pasyon kansay mo aki asin kang mga sa pagkabuhay liwat patin pagsakat sa langit. Siriman kami naghalat kansay ang kaduwang pagdatong nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal sakripisyo. Kagurangnan kan tinapay nimbo asing kalis ng kaligtasan nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahira kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo girom na makagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay baan sa mong papa si Francisco kan sa mong obispo si Rolando asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherap and sa mong mga tugang na nagturog sa paglaob kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan akwasin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na ding kasagkoran, magomaw asin magpumuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Patawad niya mo.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo, are pagilingaan sa mga makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ikan na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan ka mo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you all. Uyan, kordero kan Diyos, uyan, nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kong maninigo ni kamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ansa kong kalag, mauumay.
Matindog na po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa muyang buot, nahuli kan pagkagadan kan sa imong aki sa panahon na pinapatutuuhan kan mga banal na misteryo, magsarig kaming matao kasamo kan buhay na daing kasagkuran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. So pagkatapos po kang huring bidisyon, pagkatapos kang misang ini, susunod tulos ang pagprosisyon, as in, linalauman ko po na maging orderly ang sa tuyang prosisyon, magi po kitang responsable, magsunod po sa mga nangangasiwa po kang pagprosisyon, tanganing magi pong meaningful, fruitful, as in spiritually enriching ang sa tuyang gigibohon na pagprosisyon. Sa aga po, ang mga padi matipon sa katedral para sa Misa Krisma, as in magbabagos po sindakan panuga, as in ipagseselebra din ang pagbabago kang ay mukna kan Eucharistia. Pagkahapon po iyo po ang paghugas kan bitis kan mga apostoles ang bihilya as in sinakulo. Sa Biyernes po, iga po kita ng 7 palabras, may 7 pong mga padi na mataramdigdi, as in, gigibuhon man po ang rito sa, ang seremonya sa paghadok kan cross. So, please be guided na lang po sa schedule na yaon po sa satuyang information board. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bidisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asin an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos an misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.